Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los qhia uas koj kev khais xooj xis yom, xooj xis. Thaum uas koj tsis tau loo program dab tsi ntau tab sis mas nyob nyob nws cia li puv tag na yom, nws cia li puv tag thiab nws cia li liab liab tuaj na. No yom, xooj xis yom. Nws cia li puv nkaus puag tom no tshuav li ib ob kim tej no na yom. Nws liab ploog ti nkaus puag tom no yom, es koj yuav kev khais li cas koj thiaj li kev khais tau yom. Vib thi kev khais nyaj nyaj xwb yom. Pais, koj pais ntawm search no yom. Yog vim yim ces koj pais tom no yom, search no yom. Yog tias vim xya no ces koj pais qhov no yom. Koj pais qhov no yom. Koj pais search ntawm lub no yom. Yog vim yim koj pais tom no ces koj ntaus, koj search ces koj ntaus tias, ok, create restore yom. Restore, ok, restore point yom, koj click li yom. Ok, leej cab nws tawm los no yom, ces koj pais ua ntawm qhov, nws yeej los rau ntawm qhov system point person na yom, ces koj los tiv rau xooj xis yom, koj los rau qhov ua configure na yom, koj los tiv rau. Ok, leej cab nws tawm los no yom, ces koj pais, nws tawm turn on system protection yom, ces koj pais delete yom. Pais thab mab das mas, yog tias thaum uas nws puv na yom, thaum koj lub xooj xis ntawd nws puv ces nws yuav ti nkaus puag tom no yom. Koj pais delete yom. Ok, delete, nws yuav nug koj yom, you will not be able to undo yom. Ok, yog koj continue yom. Ok, close. Apply, ok. Ces nias koj nias ok no, click ok ntxiv. Ok, no xwb ces tag. Ces koj xam maj, koj xooj xis no xam maj lus tau yom. Thab mab das kuv kheev ntsib thiab kheev ua xwb ces li no ces nws yeej lus tau yom, ces nws rov qab pom koj tib zoo yam qub yom. Ok, yog ntawd ua tsaug ntau yom, peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim yom. Yog tias leej twg ho nyiam thiab no thov pab click subscribe los yog tias pab tiv tam kuv thiab yom. Muaj tej yam kuv tso tshiab tshiab, muaj tej yam kuv tso los rau nej, nej thiaj li pom yom. Yog tias koj tsis click subscribe los yog tiv tam ces txawm tias kuv yuav tso npaum li cas los koj tsis pom yom, koj yuav saib tsis pom, koj yuav tsis paub yom. Ok, peb mam sib ntsib dua yom.